Genau. Merle ütles, et on 50 siin, et ma peaksin 50 järgi tulema. Kohe saame teada, kui palju ta hilineb. Ma natukene üllatunud, et jõudis nii kiiresti. Tšau! Mulle meeldib su riigitas. Aitäh! Nii, ma kiirast, me näeme väga badassid välja praegu. See on nii ekstra, et sul peab flashlight käima telefonil kogu aega. See käib eilses saad. Nii nõme nali. Mina vajutan nukku. Ma ei olnud üldse jõustud tegeleda. Tamba jõudud, mul on nii jubedad lihtsalt. Ja siis sa olen nagu kõige täies hükkum soeng. Ja siis olen mina. Okei, meil on vaja leida üles kõik. Saada kiiresti kohta. Kahvi tahaks nendest. Jah. Loodame, et läheb. Jah. Kõige esimene vastu mul on taloomatus, sai minu. Järjekordne esimene vastu sul on taloomatus. Millegi vastu on, jah. See ma tekis tükkord, kui mul oleks raske hingata lasma, tõndsi, kus mul söögi taru paistatus üles. Kas sa oled proovinud kokku lugeda, mit ma asja vastu kokku taloomatus on? Ma sõin rohelist tuba, ommi! Mul on rohelist tubad vastu talumatust. Seal pakendi peal on kirjas, et need toad on ka see köögivilja miksis. Ja come on, kui sa juba rohelise ube valmist, siis kuidas jätad need söömata? Sa ei jäta neid söömata. Ma viisin Merru ära ja nüüd on aeg selleks, et mulle kruvitakse mingisugune asi lõualuuste sisse. Ja sellega on üks probleem, sellepärast, et ma just sõin ja mul pole nätsu ja mul tuli üks plom ka ära ja see auk on täis sööki. Ja see on mul üks tarku samas, kus on nahk pealt ära tulnud, et söök jääb sinna kinni. Ma loputasin veega, see ei aidanud. Ma lähen saama kirurgilist protsessi ja mu suu on lihtsalt mustem kui... Ma olen üks nendest inimesest, kes teeb võimalikult palju research ja enne kui ma kuskile lähen või keegi mingi noa mulle sisse kuskile lükkab. Me saame siis kohe teada, kui hellalt nad penetreerivad mu igemeid, kui hellalt nad mulle sisse keeravad kruvi. Tere! Kas opereerima? Jah. Ma siit korra mainisin, et mul tuli plomm ära ja juba leiti aeg mulle, nii et nüüd Itaaliaks siis on mul kõik hambad korras. Välja arvad üks tarku sammas, aga see ei ole nagu nii hull, lihtsalt see koguneb see toit. Ideaalis on see, et ma tulin Itaalias tagasi ja mul on nii palju toitu seal, et ma veel saan Itaalia toitu maitsa ülelärgi. Ma lihtsalt küsin, siin on üks pilt, kas mingisugune võimalus on selline mitte tavaline hammas ka saada või? Siia hakkaks jääma toidu jäätmed, mis teoorias on kõik võimalik. Iga ebamugav. Jää. Nii, siin on kaks antibiootikumi. See, mis ta teeb nagu siis põhimõtteliselt? No see on selleks, et suus sa loputad aga kõik need hambavahed ja keele alused, et ta ei saa päris steriilseks. Söök jääb sinna kinni. Siis selle. Siin on vesi. Ja ibuprofeen, et see on siis selleks, et ta ei hakkaks kohe pärast valutama. Okei, kas neid saab rohkem panna ka või? Ei ole vaja. Ma kardan hamba valu täiega lihtsalt. Ei, see ei ole üldse valus. Ja nüüd on selline asja, et on vaja loputada. Siin on selline oktenitool. Võtta ütleb, minu ta täis. 3, 2, 1. Röntgen bildi ja siis vaatame, kas kõik läks hästi. Võib-olla peab välja tõmbama. See midagi, et siis saab nagu... See nagu formeerib iget, et siin saab siis nagu krooni peale teha. Väga hästi. Siis ongi kõik väga hästi. Ekstreemsused jäid see kord olema. Jah.
Parklasse jõudsin. Alla Parklasse. Ja, kas ma sõidan nagu poodi sisse autoga või sa saad niisama ka? Sõid autoga poodi sisse tulema. Siis tehnikaga edasi liigume. Ma võin siin selles asemis siit näiteks tagant aidata. Kõik vaatavad, see on ilmus ja sa oled veider. Maasikad on sulle. Või sa tõi mulle pooleldi ära söödud maasikad? Sa oled nagu mina, et alati see pool enne ära, kui see talle enne. Viimane maitsik. Kus need on turukad või? Ma mingi poest võitsin kähku. Mul oli vaja veidi süüa sellepärast, et... Sa ei võtnudki mulle või? Tähendab, ma võtsin sulle need ja siis ma mõtlesin, et okei, ma korra maitsen kaks tükki. Sul oli kõht haige, ma ilmselt oleks sulle esimese asjana toitu toonud. Maasikad ei loe. Tähendab, mul oli esimene mõte kohe, et ma pean talle maasikaid tooma, sest et sul hea parem hakkas kohe. Muutus kaks korda mu versioon. Tegin all nighteri praegu. Ma tahan selle video enne valmisada, kui muud lähen filmima ja mul läheb 3 tunni pärast laev. Kui sulle meeldib video, siis pane peale püsti, kui ei meeldis, pane 2 korda peale alla. Jaga seda videot inimestega, kelle sarjates võiks meeldida, see tähendab lihtsalt nii palju mulle. Igatahes ma lõpetan kähkulid montaaži ära ja näeme varsti. Kohe reporterina tuld, jah?